Tere tulemast vaatame järjekordset Warzone'i videot. Tänane video näitab teile jällegi Season 2, siis naljakaid hetki ja actioni rohkeid siis matche. Nii ma loodan teile meeldib ja nautige! Davaitje! Strong läks kurku või? Jah. Mies loom. Mies loom. Minä! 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 Aa, keeras ära. Ei tule. Kedagi ei tule praegu. Paistab. Aa, mis asja? Mul tegi lahti selle. Mul tegi lahti. Ja lambist läägas ja lendsin surnuks. Jää. Mul ka kaks korda nii. Ise üritas mingi hullut. Tule jää, ei täkki mind püsti. Vanabi uksest sisse. Ma kaotasin oma armori kõik ära. Keegi minu üles sai. Mida mineb? See ehmatsid mind nii ära. Pani veits lappa. No ei, normaal. Ta jääb külle peal. Lampist. Seljas, seljas, seljas! Maas! Ja ma tulen teie juurde ja kohe hakkan ostma. Tõmmake uue vega peale siis. Mul on jobis ka. Ta on siit samas, 30 meetrit. Siin on chest ka. Ja taun. Taun maas. Team wipes. 30-40 meetrit minust. Sinna suunas. Näe, jookseb seal. Ja maas, taun ja team wipe. Ja näen, näen. Kuid seal, ronib seal. Väga hea, et võta maha. Tai maha. Ja ta taunis nära vähe. Tulge kiiresti. Kus teine on? Aa, seljas mul! Tuleb mulle selga võtta. Tuleb parachute'iga peale. Kas saad ära võtada? Ma elustan ätsi. Oh, kaas ka. Elustasin. Jaa, jõuame. Ta on siin. Kuskil. Vaatan, vaatan hardbeatiga. Kaks venda, kaks venda. Ma panin. Sure ära, raisk me down! Üks on veel, siin samas! Kust on? Kaks venda on. Kuskil on veel, jah. Siin maija. Üks on seal. Näita pea. Üks on majas. Üks on majas. Lähen manhuntima. Jaa, okei. Sain selga kuskil. Võtsin maha. Eliminated, one more. Katusel, siin kuskil. Ei, väljas, väljas! Ta on sama. Oh my god. Oh, ta on low, ta on nii low, ta on nii low. Ta on siin samas. Chris. Näe, minu juures siin! Maas, taun, niivõi! Aga nais! Kas te kuulsite? Me peame liikuma. Üks on vasakul, teine paremal, nagu kui mina vaatan otse. 250 suunas. Tuleb meie poole 22 meetrit. Tuleb meile peale, tuleb peale, tuleb peale! Maas, mina sain maha. Seal tuleb mulle peale. Ja tuli mulle, tuleb siin samas! Kurrat! Ma just tahtsin siia Claymore'i. Saaks tagasi maasta, kui ta mu raha võtaks. Nii, thanks mees. Coming. Katsu siia maja saada, siin on RPG ja Scar. Jaa, tulen. Team wipe. Team wipe aga. Sain hardbeati ka. Mina. Kümne meetri peal kaks venda. Siin samas! Aa, siin samas! Võtsin maha. Ei võtnud! Surnud jälle. Võtsin maha. Sul on mask olemas. Nii, tulen, davai. Ma lähen kohe sinna õigesse kohta. Üks vend maas. Sai minu maa. Lase. Ärata. Tule. Tule veel. Sain taha maha. Jaa, sain selle venna maha. Kala tundub kohas praegu. 9 killi lambist! Kuna ma tegin team wipe'i! Team wipe'i. Ma taunisin ära ühe tiimi! Sain jälle. Jah, ma taunisin fucking ära! Patuselt sniperist. Mul kaks tükki. Ma saan kuskil pihta! Üleval katsu peal.
Minu kohal, sinu kohal. Ma tulen. Mängu lõpus ootas. Saare roni minu poole. Ma ei saa, siin on kaks. Ai, sa oleks pidanud võtma selle näoga või enne. Oota, statsid ära, ma võtan kille. Täitsa pikkis, ma tahan ka näha, kus ma statsi näen. Mulle 7 kille oli mul. 10 kille. Ui, nice, 10, siis see oli aus pela jälle. Mul oli nüüd üks vist. Ma olen kogu aeg assisti see, vaata. Ongi, 10 kille, jah. Ah, 2 kille. See oli jumbal hea mäng. See oli aus. Normaalne one shot, one kill crossbowiga head. Kui teil on peast läbi lihtsalt. Mis asja? Fuck! No nii, nool silmas või? Normaalne ju. Slurpis vambist läbi kriss või? Mõgi aega reis käib. Parashoot! Nii, Scar. Opa, mis Scar! Mine! Mehine! Vastast auto! Seal! Arvus, ma kõik öeldanud. 16 meetrit, mõlemad maes sees. 4,1 meetrit. Võib kolme kesi rush maha. Tavai, nõus! Oota, aits tule järgi meile. Nad ongi seal üleval. Jah, nad on üleval, jah. Flashisid või? Peale, flash! Üks maas! Teine ei saanud! Ja olemas! Kõik tõsta püsti meid! Chris enne ei siis mina. Tõsta püsti meid! Hea töö! Aits hea töö! Oli. Ta on maa või? Wow! Seal on mingi vend. Kuule, ma sain mingit asja! Herpegid! Tõmbasin UAV! Meie ees kaks tükki! Chris, lähme! Tramanaas! Ma ei näe! Ma sain headi! Ma sain kahe nurgast. Mul self revive, oota! Ei! Olemas. Mida fucking kuredi? Sule relv jälle, Erne püsti. See on täiesti mõttetu. Mis relv, see oli MP7 või? Jah. Kuidas ma ära ei lasnud seda venda? Ma olen nii palju pihta ju. Nii, davai, läheb järgmine. Tulevad! Tuleb, jah? Ma ei näe. Ma tulen. Ta laseb erpsi! Koha peal. Ma nägin ka neid. Oota, ma tulen seal taga kuskil. Seal, kus ma märkisin. Saare. Pelva vaja teid kausa. Saad pärast. Läheme puisse. Loadout dropi saab. Jaa, see on see. Davai, give me money. Tulevad liigud meie poole. Oh, nad siit airstrike'i kellegil. Oi. Lähme lähedase või lähed. Oh, otsis! Siin oli, vasik. Maas down. Teine, eliminate. Kõik olemas, team wipe. Võtke lootiga. Näin! Armor lännu täiesti. Vaatan, kus ta on. Ei näita. Näen, 37. Jah, oh, mis asja! Ma sain sniperit headi! Kus kohas? Oot sees seal ikkagi. Vaata heartbeatiga. Ei näita. I need help. Vastane! Ma surn. Seisab, kaf. Tuleb keskelt, nüüd piilub. Tuleb paremalt. Keskele tuleb. Käib! Kuidas? Võtab lippu. Ai, paremal! Sõss. Lendame... Lähme airporti, võtame chopperi. Davai. Lähme sinna või? Jah, lähme airporti, võtame chopperi kohe. Davai. Proovige kõik maandule siis selle peale ka. Oi, läin. Jah. Poh, tapame ära! Üks on seal, läks sinna maja, seal majas. Chris võtab maha. Viimane korrus. Võta relv. Kus see Scar oli? Ah, näen!
vasta ei pita. Skarro minu käes, tule siia. Näin. Sain pihti ühele. Ma ei näinud siin. Nad on mõlemad siin ja ma saan surma. Üks on siin ja teine keskel. Ja kui halb! No kuulid ka otsas. Aga just see teab. Fuck, ma sain surma kulagis! Olemas. Tule tapan ära. Antke mul relvakohti ka mingid. Kaks venda lausa. Üks on taga veel seal. Kuti heet paistab, hüppab see. Wow, hallo. Mida? Ma sain selga. Selga, külje pealt. Kuidas nii? Mul disconnectis Teamspeakist ja ma tahtsin tagasi minna. Ja mul pani Teamspeak kokku ja ma ei näinud, et vastased selga tulid. Vastane ju sats, vastane! Oh my god, kuidas? Kuidas ei näe? Vastane! Mis on jumal, ma ei näinud. Tava hüppake peale, kuulge. Ah, sõida minu. Läheb peale. Toki trim tegid! Hüppake peale, sõida minu. Mõele. Ei näe, et on. Harpite näid. Oi, plead, mis Toki trim näed! Päe skill see. Kõigil on raha nullis. Vastaseid on sees! Oi! Holy shit. Oi, tulge siia. Pain siia Claymore ja UAV. Pain UAV. Näen. Oi, ma... Ukse ajal käis. Ei, ma tegin. Loadout drop. Aa, sel... Jaa, ma sain ära. Täiesti haige. Ma ei tea kust ma sain. Aa, sealt ikka keskel, kus Kristi näem tagis. Kus nüüd väljas on? Kas siin on loadout drop ka lähedal? Ma spekin sinna. Jaa, on küll. Ah! Jaa, ikka. Ei, ma ei tea kus. Aa, maja. Seal. Läheb vasakult karja. Maja, jah, surnud. Shield turret. I'm coming, motherfuckers. Ma sain dinavid. Sain ka. Vastan asja pihta. Aa, ja ma saan one hitti. Ja ma asjad tal pihtagi. Kuule, meil on praegu turvaline. Sul on mingi relv olema saanud. Mul on jah, MP7 olema. Neil on lähedalt, neil on need kaugelt laskmise relvad. 32 meetrit. 3 meetrit minu juurest. Jaa, kuulen neid katusel. See on minu ääled võibolla. Okei, võibolla jooksevad siin. 27 meetrit. Ma olen üks arvamad. Oh my god, mis siis siin toimub? 30 meetri peal tuleb. Oh shit, ala jah. Wow, ala jah! Ma ei saa mitte midagi. Kus need vastased on? Vasakul. Seal suunas. Jaa. Üleval majal. Jaa, näen. Sain pihta. Läheb molli. Läheb maja muidugi, seal on. Panin molli. Katta nakend. 12 meetri peal. Kohe? Ma laen ära. Ukseks lahti. Ma olen sees. Oota, ma panen granaadid all sinna üles. Panen ka. Nii tiim palju. Maas või? Maas või? Peaks olema. Maas või? Jep. Kuule, me peame jooksma. Ala. Oi, see samas väljas kahene tiim! Ah, see on ära. Ai, jah. Kurat. Vaata, see on see alade ääres mängimine. See mul... Mul ei istu see raisk, jah. Jaa, vaata, peame kohe jooksma. Ja jooksu pealt kõike tegema. Võtame kohe maha kõik. Siia maija. Võtame kiired plekid, kiire loadout. Ja heartbeat sensor kõik sodiks. Ja teeb shroud aimi. Õige, shroud aimi, see peab... Kolm, üks mäng oli peab ja läheb. 10 killi. 10 killi ja mul oli 7 ja Saare oli 2 reis. Kokku 19. See 2 oli nagu 13. 2 oli kõik kogemata. Saare sissis, jah.
Aa, leidsin Heavy Scar. Nii, legendaarne MP5 on. Või see Epic on? Kõrdvend. Ma võin, näe, võta, mul meeldib Scarri mängida. 37 meetrit, 37 meetrit siin on minu selle suunas. 28 jooksid siia poole. Jep, võtan ma. Näen. Tule selga. Ma tulen selga neile. Ma vaatan aknast. Nägin. Vast. Sa üks ei pihta. Ja sai sitaks pihta. What the fuck, ma siin selga! Ma maas. Ma ei tea, kus ma saingi. Ei näe, venda maa. Normaalne, me saame snaipi kuskilt. Ma olen kohe püsti. Vaid selle. Üks ära kohe. Pane armorit. Armor siin. Mis seda taga? Nii, ma vaatan, mis mu see räägib. Heartbeat. Down. Tule siia, tule minu orde. Mul oleks armorit või? Mul on. Take it. Ja taltsad ka. Veel üks! Proxy mine on! Ära mine! Mine on! Maas mõlemad. Miin on, oota. Miin on, jah. Oot, ma lasen õhku. Lase. Hea, töö. Reorgime siin. Ma vaatan korra, kas kedagi meil lähedal on. Secure area, vaatan. Autoga tulevad, pagiga. On jah. Olge valmis, no tuleb paisse või? Jah, tuleb paisse jah. Oh, viskasin see nii. Väga! Ei tulnud ka raisk. Ossin UAV ja armori. Tõmban UAV peale. Vastane siin. Tõmbasin UAV peale. Oi. Lähme, see on seljaga meie poole. Low on üks. Down. Ei, team wipe. Nice. Lähme puisse. Ah, üks maandub. Pani maha. Noh, ma sain nii palju pihta. Ta läks sinna sisse, raudselt on seal hangaaris. Jaa, ma ei julge ka minna. Lähme siia, lähme puisse. 26 meetrit paremal. Üst tuleb otse eest ka saare. Näen! Ma sain selga, sain selga. Surnud. Ah, what? Ah, Kris saab peaaegu tal pihta, ai! Oi! Atsi all. Saare all on. Mida? Ma ei tea seda. Oi, Kriit maas. Täitsa, haige, juhu ära põgened. Tule. Ma ei tea. Seljas. Seljas. Jah. Mul jooksavad maas. Ma võtsin su käes mäski ära. Võtsid, aibu. Ei ole, rõõtsid nutad. Ma hakkan nutma, pohvi. Oh, ma sõitsin mingi haige, ma selle kulja. Kus see chopper oli? Siin. Lähme vä? Teen pulli veitse. Toi praegu. Toi, pange koht maa kuhu minna. Sa lappes. See ei ole võimalik, mis asja? Kuulge! See ei olnud plaanis. Mul on... Oh, miks nii? Lammist seda, vast lammi bossi. Olema. Kuidas see võimalik on? Ma sõitsin vastu lammi bossi. Oota, ma lähen sinna meie surma kohta. Oh, vastane otsa ees! Kus? Help! Maas, team wipe. Veel üks või? Ei, ma üks... Ah, väga hea. Oh, seljas! Maas. Näitasin, nägin korra. Tõmban UAV peale. 44 meetrit. Tõmba UAV peale. Oh, siin samas! Korsin kõrval. Ma ei näe. Ku
Crossfire, olemas. Tomis lasi Krissi vahepeal. Oota, ma vaatan ümber. Oh, sniper! Kus kohas? Ja töö kriikol. Võtsite maha tauni või? Jah. Ma võtsin maha. Okei. Jookse tagasi. Kris marki mulle need rõõmas. Ma saaks drooni panna. Oh, need vennad on ähmult. Oh, see on samas! Neli metra! Mine! Kus on ta nii ruttu seid? Seljas kaitsu. Kaks venda seljas. Selge ühene. Kus nii ruttu selga seid, ma ei saa aru. Väga haige. Väga haige. Heartbeatidega vaatasin. Ma ei tea. Vot, aga selline oli tänane Warzone'i video. Loodan, et teile kõigile meeldis. Pange kindlasti like videole. Ja kes ei ole subscribe'inud, lükake subscribe ka. Ja näeme juba järgmine kord. Davai, tšau!